Азьланьтӥськомы «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Можга ёросысь Кватчи гуртын туж гажало удмурт сям-йылолъёсты. Та ужез, валамон ини, радъяло удмуртлыкез сюлмынызы гажась адямиос. Соос пӧлын Кватчи культура юртлэн чеберлыке кивалтӥсез, Можга ёросысь егитъёслэн парламентсылэн кивалтӥсез Валентина Берёзкина туннэ со милям куномы. Ӟечбуресь, Валентина. Ӟечбуресь. Тодӥмы, тӥ йылпумъямын шуыса, зэмзэ вераса, журналистикая факультетэз Удмурт кун университетысь. Туж-туж яратӥсько вал гожъяськыны школа дырысен. Соин ик малпай, одно ик журналистикае поступить каро шуыса. А малы ӧд ужалэ? Гуртэ бызи, гуртын телевидение ӧвӧл, печать но ӧвӧл, радио но ӧвӧл. Соин ик. Тӥляд гуртады вань радиоды? Колхозный радио ветлӥськом. Кыӵе ке но ужрад тани малпаськом ке гуртам ортчытыны, одно ик отчы ӵукна ик васькиськом, 7 часын милемыз возьмало ини. Культура ужасьёсты мае ке но одно ик выль ивор вералом, валэктом шуыса. Но зэмзэ вераса, журналистика но лулчеберет матын-а ог-огзылы, кызьы шуысалды? Туж матын. Туж матын, кыкез ик, малы ке шуоно, сюлэмез понэмез возьмало та ужъёс, собере дырез чаклатэк, но ужез яратонэз туж-туж кулэ каро. Эшшо адямиосын кусыпъёс возён но радъяны быгато. Соин но, соин дышетсконэ мыным туж юрттӥз, кызьы кинэн вераськыны, малы ке шуоно, нимысьтыз сыӵе урокъёс мыно вал, лекциос мыно вал, кызьы кивалтӥсен вераськоно, кызьы огшоры колхозын ужась муртэн вераськоно, со ваньмыз туннэ нуналэ юрттэ мыным уж дырам. Собере журналистика но ялан кулэ каре учкись, кылзӥсь, о ведь, лыдӟись мар ке но выльзэ. Озьы ик культура удысын ужасьёслэсь но калык мар ке но весь выль проектъёссэс, ӵектосъёссэс возьма. Тӥляд тани «Кватчи табань» фестиваль вал-а со, мар со нимаськиз, ужрад ортчиз тунсыко. Пичи гинэ ужрад ортчытом шуыса малпам но, со зэмзэ но милям фестиваль выллем луиз озьы. Малпамы вал, кызьы валэкто ай сое, ёрос культурамы косӥз милемыз сое ортчытыны, малы ке шуоно, ми котькуд выль празднике но, Гербер празднике но потаськом вал асьмелэн пичи гуренымы, котьку сямен «Кватчи табаньмес» пыжиськом вал. Собере зэ малпамы, малы та «Кватчи табаньмес» калыке вӧлмыттэк, милям весь со аспӧртэмлыко, ми сое 14 пумо пыжыны быгатӥськомы. Табанез. Табанез, 14 пумо. Пушкесъёссэ вошъяса, соин ик со туж бадӟым милям ватосмы, ми сое нокинлы но ум вералэ, соин ик возьмаськом ваньзэс «Кватчи табане» гинэ. Мар ке ветлытэк кылиськиз шуыса, жаль ик потӥз али. Озьы. А со вӧй дыръя гинэ ортче тӥляд-а, каждый нунал уг ортчы? Ми калык куремъя ортчытӥськом, али но 18 южтолэзе ми нош ик «Кватчи табаньмес» пыжимы, куазь шоры учкытэк, гурт калыкмы быдэсак люкаськиз, быдэс зал вал. Ваньзы табань сиизы нош ик. А пыжиськоды урамын? Урамын пыжиськом. Гурдэз сьӧрады нуллымон, гурды яке со интыя сылэ ялан? Гурмы нуллымон, со сяна милемлы эшшо юрттӥське на Можгаысь предприниматель, со милемлы сётка озьы гуръёссэ, но ваньзэ асьмеос лэсьтӥськом. А пыжиське кин? Асьмеос ик пыжиськом, асьмеос ик котӥськом, та киосын ваньмыз. Ӧвӧл, пушкесъёссэ кӧнязэ ке но вералэ, маин но маин, ну, маин пӧртэм, сӥльын валамон. Губиен, губиен, соберезэ мусэн но вань милям. Культура юртамы пыриды ке, милям укно дуръёсын сяська сяна эшшо вож кальча но будэ на, вож сугон, ми сое одно ик понӥськомы. Соберезэ пичи дырысеным дышетӥзы бере монэ, ӟазег вӧйын, ӵӧж вӧйын эшшо слал пизьнаса. Таӵе табань. Не хлебом единым шуэм, туж ик шонер уг луы кадь, тӥ герӟаськоды няньзэ но, культуразэ но, сям-йылолъёсты но, удмуртлыксэ но. Ну, асьмелэн туала улонмы ик сыӵе, асьмелы универсальноесь луыны кулэ, ӧвӧлтэмзэ ӧвӧлэныз ӵош карыса, фантастикаез туала улонэн герӟаса, тӥни озьы ик ми но ужан туртӥськомы. Ну, вашкалазэ инъет кариськоды ни, ведь сям-йылолъёсты. Фундаментальной со, мон шуысал, мынам со ужам, мон сое лыдъясько фундаментальной. Кызьы ке тани гожъяськисьёслэн со классика, мон малпасько, мынам ужам, милям ужамы со Кватчи культура юртын со фольклор. Пересьёсмылэн утемзы со мон понна валтӥсь луэ. Кызьы толэзен учконо ке, кыӵе ке тӥляд толэзьёсы сяме пыӵам ужрадъёсты вань, яке ялан мар ке но выльзэ малпаськоды? Мон яратӥсько мар ке но выльзэ. Тани «Кватчи табаньмес» верам ини, сое малпамы ми котькуд ар каромы. Мед быгатом ай элькунозь поттыны, ёрос куспо гинэ со медам луы шуыса, тани котькуд гужем выиграть кариськомы ӵектосэз. ООН лагерь, ми соимес но удмуртлыклы быдэсак сӥзиськом. 21 нунал кылем арын вал ке, ми сое озьы ик нимамы «Пӧсьтолэзь» со лагерез. Пиналъёс со лагерь ӵоже туж трос выльзэ басьто. Нырысь ик ми экскурсия амалэн быдэс Кватчи котырмес котыртӥськом, котькуд нюклэсь, гоплэсь, гурезьлэсь нимзэ эскериськом, Водзы гурезь баме потаськомы, боры бичаськом, но котькуд гурезьлэсь мон валэктыны туртӥсько на, малы со кылдэм. Кинъёс отын шутэтско, кыӵе пиналъёс? Асьме гуртысь ик пиналъёс. Трос-а пиналъёс? Со 20 пиналъёс. Школьный лагерез воштэ-а, мар-а со тӥляд пӧсьтолэзь лагерь? Тани июнь толэзе школьный лагерь луэ, нош милям эшшо клубамы. Ага. 10 клубъёс озьы ужало милям Можга ёросын, нош милям направлениемы чапак тазьы удмуртлыкез утён понна кариськом. Ну, со кызьы ке но нуназеозь, яке нуназе бере вуоно тӥ доры? 3 часлы со. 3 часлы нуназеысен кутскыса, пиналъёс мед доразы сиськозы, шутэтскозы, кӧня потэ мед изёзы, нош собере ми озьы ик куное витиськом соосты асьме доры. Со визьнодан но луэ ини, шутэтскон но луэ. Туж, туж кельшымон лагерь. Тунсыко, пайдаё дырзэс радъян. Ну, гуртысьтыды калыклэсь, пиналъёслэсь ваньмон дырзэс пайдаё радъям сяна, тӥ ведь кивалтӥськоды эшшо ёросысь егитъёслэн парламентэнызы. Озьы, та уж мыным туж сюлмыя луэ шусал мон, малы ке шуоно, культура со лулчеберет, со мынам хоббие тупамын кадь. А татын нош мыным выль. Нош выль, а мон яратӥсько весь вань выльзэ тодыны. Мон ужай вал кӧня ке но, егитъёсын кивалтӥ ёросысь, соин ик мон адӟи, милям ёросамы уггес тырмы кадь ай политическая грамотность, шуод-а, мар-а, егитъёслэн. Соин ик туж ӵем ми бичаськиськом та егит парламентэнымы, комиссиосын ми туж ӵем бичаськиськом, ортчытӥмы ини куинь сессизэ. Эскериськомы туннэ нуналлы валтӥсь ужпумъёсты ёросысьтымы, эскериськомы, кыӵе решение кутэ совет. Кун Кенеш. Соосты эскериськом, соос яралозы-а, уз-а Можга ёрослы, улонэ соосты пыӵатыны луоз-а, уз-а. Со сяна одӥг но ужрад уг ортчы ми тэк, ми одно ваче, ваче ужаны туртӥськомы сектор по молодёжной политикеенымы. Ёросысьтымы. Собере тани али элькунысь но егитъёслэн парламентсы кылдытӥське, отчы но адямидэс ыстӥды, лэзиды. Одно ик, одно ик милям кык адямимы ыстэмын отчы, Чернова Настя, со милям Бадӟым Уча школаын пичи классъёсты дышетӥсь луыса ужа, но Курбатов Алёшамес лэзимы, со али дышетске Удмурт кун университетын, Институт социальных коммуникаций, чапак со егитъёсын ужан ӧнерчилы дышетске. Вот егитъёслэн парламентазы макем азинске удмуртлык Можга ёросын? Малы ке но вот тани таӵе ужрадъёсын удмурт егитъёсты шергес пумитаны, жаляса верано. Милям вань соос. Милям таяз шуыны луоз сыӵе яркыт буёл тупаз молодёжный парламентмы. Милям отын вань дышетӥсьёс но, гурт возёсын но ужасьёс но, культура удысын но, здравоохранение но, шуомы, сыӵе, и ӝыныез соос пӧлысь удмуртъёс ми. Удмуртъёс ми озьы кенешысагес, быръысагес ини, шуомы, чельтылӥськизы ини ужамы, вазенгес ик ужан кутским егит парламентэз быръёнлы, вераськимы мукет культураын ужасьёсын но, мед соос утчалозы егит удмурт азьветлӥсьёсты ёросысь. Но ведь тани Кун Кенешлэсь кыӵе соос катъёс куто, соосты эскерем сяна, тӥ ведь асьтэос но кыӵе ке но вазиськонъёсын потӥськоды дыр, кыӵе ке но ӵектосъёс дэмласькоды дыр. Ӵектосъёс милям сыӵе политической пока ӧвӧл на, ми али ужан туртӥськом матэгес калыкен. Тани одӥг ӵектосмес одно мактаме потэ ини, со Пычас гуртын милям Ольга Львовнамы ужа, егит парламентаримы, со али ужа сыӵе пиналъёсын, семьяосын, кытын туж алама коньдонэн ужзы. Вань сыӵе семьяос но, кинлэн пиналъёссылы ӝӧксы гинэ но ӧвӧл, кытын урок лэсьтыны, быдэсъяны дорысь ужзэс. Ольга Львовна гурт калыкезлы вазиськыса но милемын ӵош сыӵе уж мытӥз. Табере школаязы быдэс кабинетэн тырмемын обойёсын, строительный материалъёсын, соос пиналъёсын потало со корка, лэсьто сэрег пиналлы. Туннэ нуналлы 5 балл пуктысал мон со ӵектослы. Анай-атайёс но туж шумпото, пиналъёс но шумпото сыӵе юрттэт вань шуыса. Егит парламентъёслэсь. Тӥ ужаськоды волонтёръёс кадь но луэ, а? Озьы но, озьы но. Кытын ке юрттыны быгатӥськом, отын мед быгатомы. А эшшо кыӵе ӵектосты возьма улонэ пыӵамзэ? Али пинал дырме тодам вайыса ик, милям ёросамы куке ай улэпесь вал Байтеряков, Белоноговъёс. Котькуд толэзьлы быдэ ёрос библиотекамы люка вал ми кадь пичи гожъяськись кылбурчиосты. Соос улонысь кошкем бере, тӥни со уж дугдӥз. Соин ик мынам сыӵе мылкыды вал, и монэ эшъёсы но туж монэн ӵош луизы со юанъя. Ми малпаськом али проект «Лызгыр луоз шыркунъёс, ческыт зыно сяськаос» проект. Со, кызьы валаськоды ини, лызгыр луоз шыркунъёс — со Кузебай Гердлэн 120 ар тырмонэзлы сӥзьыса, но ческыт зыно сяськаос — со Ашальчи Окилэн озьы ик 120 ар тырмонэзлы сӥзьыса. Малпаськомы то тазьы ик бичаны оштолэзе ёросысьтымы вань кылбурасьёсты, прозаикъёсмес, шуом, а соос вань. Тӥляд культура юртады. Милям культура юртамы егитъёсты. Малы ке шуоно, милям толшоре сыӵе проект вал ини, бичазы отын бадӟымгес калыкез, а мынам то сюлмы висе егит, ӝужась кизилиос понна, озьы, соин ик малпамы тӥни та проектэз. Али милям мынэ, соослэсь бичаськом рукописный гожъямъёссэс. Собере ми соосты татчы Ижкаре ваёмы. Профессиональной жюри соосты эскероз, собере кинлэн луоно ужаны, ми соосты ӧтиськом выльысь культура юртамы, со оштолэзьлэн шоразгес луоз, и сыӵе фестиваль но, мастер-класс но, выллем тӥни сыӵе ужрад малпаськом ортчытыны. Кинэ ке ӧтьыса, о. Чапак мед луозы соос туннэ нуналлы юн кылбурасьёс, егитъёс ик, шуом, но проза гожъясьёс. Кинэ ке но нимо данъёссэ пӧлазы. Озьы, озьы, малы ке шуоно, кулэ чапак профессиональное мнение. Ага. Вот тани удмуртлык сярысь вераськиськом, тынад кык нылпиед, Сергей Юрьевич кузпалэныд. А соос удмуртлыке кыстӥсько-а, тодо-а удмурт кылэз? Бадӟым вераськиськом ми удмурт кылын гинэ. Дорын но, школаын но удмурт кылын, но пичиез тани быж. Пичи быжы со мынам. Со школаысь лыктэ мон доры. 2 час дорын пукиськом, со нош ӝыт мон сьӧры мынэ ини. Али но анайёсын сӥзем ужрад вал ке, со но ми соин ӵош, мон арганэн, со удмурт вашкала кырӟан кырӟаз ини. Кыкетӥ класс. Арганэн шудӥськоды-а? Арганэн дышетски шудыны, юромо та уже понна. Вашкала нимез нуллӥсь Давид удмурт сямен лап-лап кырӟа. Син азьы пуктэм потэ. Озьы, ну, нылмес Санди гинэ шуиськом. Александра. Александра шуо так-то, а гуртамы тани дорамы Санди, удмурт сямен мед луоз шуыса. А кытысь сыӵе нимъёс Давид? Со воксё олокыӵе ним кадь потэмын, удмуртъёслы уг тупа. Озьы, Можга ёрос радиоын но Давидме вордӥськем бераз ик веразы, ёросамы нырысетӥ Давид вордӥськиз шуыса. А Давидэз мон пичи дырысеным нуллӥ ини, атаелэн бадӟым сузэръёсыз туж инмарлы оско вал. И мон соос сьӧры, кызьы ке али мынам Сандие, мон пыр соосын вал. Соос черке, мон черке. Соос кырӟало, инмар сярысь кырӟанъёс, мон соос сьӧры кырӟасько. И сыӵе яркыт буёло Библия вал. А отын чапак Давид эксэе, пичи пастухысь Давид эксэе потӥз. И мынам со пичи нимез одно пыр сюлмам нуллӥ, пие вордӥськиз ке, Давид ним поно. А Сандие, конечно, татын ӝожмытгес ини, 2009-тӥ арын Саша братмы улонысь кошкиз, малпамтэ шорысь, и сое медам вунэтэ шуыса, семьямы вӧтатӥз, вӧтатӥз, нылыд пе вордӥськоз, мынэсьтым нимме пон шуизы. Кытчы, озьы ик карим ини. Озьы Сандимы вордӥськиз. Ну, адӟиське, мылкыдыд тулыс кадь ик чебер, дэремед но сыӵе ик чебер. Ачид но чебер. Дэремез со шыкысаз гинэ уг тэры шуэ, а вурисько но вурисько ялан шуэ. Тӥ асьтэос вуриськоды-а, яке нимысьтыз куремдыя вуро тӥледлы? Нимысьтыз куреммыя вуро. Малы ке шуоно, мон тӥни та дэремъёсын но, мон шуисько, маме мылкыд пыӵатӥз, пичи дырысеным кутскыса мынам пыр, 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 котькыӵе мугорыя дэреме вал. И али но удмурт дэремъёс, удмурт сямо? Ваньмыз удмурт дэремъёс со. И улонын, огшоры улонын тӥ озьы ветлӥськоды? Огшоры улонын но, мон уж дурен но, мон Совет депутатов райсоветэ но мынӥсько удмурт дэремен. Ну, солэн Шанельлэн кадь маленькое удмуртское чёрное платьеез вань. Озьы, котьку... Удмурт-а? Котькудзэ ассэ гажась нылкышнолэн, пе, вакчи сьӧд дэремез луыны кулэ шуыса. Вакчи. Вакчи но. Удмуртэзлэн но луыны кулэ. Озьы, озьы. Озьы турттӥсько али но нылылэн ини, со кыкетӥ классын ке но дышетске, мынам солэн уже сизьым дэремез, арлы быдэ дэрем вуртэтӥськом. Кӧня дэремъёсты лыдъяса потӥды? Туж трос, дыр. Бызьыкум ик 17-ез вал ини. Али араз кык дэремен вурылӥсько, дыр. Вурем сяна, тодӥсь муртъёс сёткало но. Тани пересьёс, кинъёс монэ тодо, соос дэремен лыкто ини. Пӧлазы магазинысь но басьтэмез вань, дыр, уг, одӥг-кык? Магазинысь воксё одӥг пол гинэ басьтӥ бурчин дэрем. Чагыр бурчин дэрем одӥг пол гинэ басьтӥ, а так аслам мугорыя вуртэтынгес турттӥсько. А кузпалды кыӵе дунъет сётэ таӵе дӥсьтылы? Бон али но образдылы. Ма чебер кадь шуэ. Чебер кадь. Ну вот тулыс кадь адӟиське таин кыл сярысь ведь. Мылкыдыя котькуд дэреме вань. Собере марлы весь дэрем вуроно луэ, малы ке шуоно, тани али но коллективе, егит коллективе вань, соос ваньзы мынам дэремъёсыным. Сцена вылэ потыны озьы быгатӥсько ке, сёткасько. Сёткасько. Прокат. Сёткасько. Сылалтыса возёзы-а, мар-а? Сёткасько. Ну, сӥзисько таӵе ик тулыс мылкыдо мед кылёд и дэремед кадь яркыт ужъёсыныд мед паймытод ёросэз но, элькунмес но. Туж бадӟым тау, асьтэлы но туж бадӟым тау. Нош тани та бадӟым уждэс нуыны кузпалдылэн нимыз ӵем поталляз туннэ, ой, ведь кузпалды котьку мед валалоз но мед юрттыны дась луоз тӥледлы. Туж кулэ луись маке со та улонын. Но таӵе ужын со туж кулэ луись маке, уката гуртын но, гуртын но ужъёс вань уго ведь. Мынам сӥземе потэ, та югдытӥсь мылкыдъёсты тросгес адямиослы мед паласькозы, шулдыр улонды мед луоз гуртады но, ёросады но. Туж бадӟым тау. Асьтэлы но сӥзисько ваньзэ ӟечсэ гинэ, асьмеос ваньмы лулчеберет удысын ужасьёс. Мон малпасько, лулчеберет кыл со удмуртъёслэн одӥгез тужгес но чебер кылзы, озьы-а, малы ке шуоно, отын лул но, чебер но кыл огазеяськемын. Соин ик мон но туж туннэ шумпотӥсько, мон татын, табысь адямиос дорын куноын вал шуыса. Туж бадӟым тау. Калыкмылэсь философизэ лыдӟыны луэ удмурт пыжосъя. Троссэ со пыжосты асьмеос пуштроссэс ум валаське ни, лыдӟыны соосты ум быгатӥське ни. Нош чеберлыко киужъёсъя элькун центрын ужасьёс туала историмес со пыжъёсын кылдыто. Удмурт куэм дэрем, ӵушкон, ковер — со книга выллем, нош отысь пыжъёсыз — букваос. Сое лыдӟыны быгатоно. Калык сямез но дунне шоры учконэз возьматӥсь пыжъёслэсь пуштроссэс эскеронлы бадӟым саклык висъяло Ижкарысь киужъёсъя чеберлыко центрысь ӧнерчиос. Мар вера толэзь пужы, кыз пужы, шунды пужы, гурезь, гырем бусы. Угось вашкалаосмы котькуд пужыез пукто вал малпаськыса. Соос оско вал, пужыос утё синусемлэсь, урод кужымъёслэсь. Басьтом чалмаез. Со чебермамын питыри, питырес, ромб выллем пужыосын. Берысен адӟыны уг лу, пияно-а, ӧвӧл-а, соин урод кыл медам со борды лякиськы, тани урод улонзэ медам кар шуыса, тӥни со, и отчы, конечно, милям мынэ оберегающий, утись пусъёс. А со тани учкиськом ке, тани со клеткаос. Ромбик. И последний ромбиклэн со тани кызьы ке репей ӟучъёс шуозы ведь, защитный, со тани тынэсьтыд тонэ, тынэсьтыд улондэ со тани утe. Утe. А вӧзаз тани треугольникез, сое тоже мукет сямен можно учкыны тани, со фигура. Со можно шуыны тани полоскаен тазьы гожмам кадь луэ ке, со вспаханный поле шуод ини тани, ми ведь гырем гурысьтым но, гырем бусылы кельше ведь. Вот чисто логически учкиськод ке, гуртлэсь, гурт калыклэсь улонзэ тон чакласькиськод ке, сое можно аслыд даже валан, что да, что тӥни та, тани со котырак музъемез со ведь тырше узырмытыны, да, и тани аслаз улонэз, коркаез шуод ини, солэн тани со оберег лэсьтӥз ведь отын музъемез, а гурезь, и со, ещё со тани асьмелэн улонмы ведь тани гурезь, вылын треугольник шуом, со может луыны облака. Пилемъёс. Ну, пилемъёс. Зор усез, со ведь зор мед усёз. Милям номыр уз зортэк. А нош адӟиськом ке, со тани сыӵе фигура луо ведь. Куско ещё ми шуиськом, тани со татысен мынэ, и сыӵе тӥни со куско, со тоже чисто женский. Самый архаичный со вот именно треугольник, да, что слияние, тын, соединение, и мукет фигураос бичасько. Если треугольник на треугольник ми пуктӥськом ке, ведь слияние кариськом, милям восьмиконечная звезда. Пожалуйста, мы уже вышли, получается, милям пужы, солнечный знак отын и лунный знак отысен пӧрме ведь. Со шиповникмы но милям восьмилучевой солэн пужыез луэ. Тани татчы учким ке, тани солэн лепестокъёс тани ук та пала кошко, та пала. Но сяська, шиповник тани солэн тросгес луэ, легезь пу сяська, да, легезь пу сяськалэн. Лепестокъёс тросгес, но направлениос тани асьмеос диагональ. Одӥг крест, мукет крест. Со крестэз тоже мужской и женский крест. Тани тазьы шонер пуктэм крест, со шуом мужской, а диагональный женский. То есть вань культуралэн, вань пужыос со котькытын но луоз слияние мужского и женского. Без этого слияния милям номыр но выль будэтъёс уз лу. Озьы котькуд пужыез лыдӟыса усьтӥське удмурт нылкышнолэн адямиосын но инкуазен огкыл шедьтэмез. Куиськон асьме калык искусствоын тужгес яркыт висъяське. Та удыс аналтэмын вал ини кылем даурлэн 70-тӥ, 80-тӥ аръёсаз. Но Ижкарысь киужъёсъя чеберлыко центрысь ӧнерчиос сое улӟытӥзы. Альбина Ядыгарова но солэн дышетскисьёсыз выльысь кузьмазы асьмелы номырин ӵошатонтэм чеберлыкен пумиськон. Надежда Мансурова нырысьёсыз пӧлысь, кин та уж борды вань сюлмыныз басьтӥськиз. Солэн куэм коверъёсыз вашкалаез туалаеныз герӟась выж выллем. Солэн ужъёсыз тодмо. Мукет ужъёсызъя тани, мукет мастеръёслэсь ӵошен тани понӥд ке, Надежда Геннадьевналэн ужез тодмо, солэн аслаз буёлъёсыз, сочетаниос, со туж деликатно быгатэ бырйыны, соин даже тани мукет методистъёс лыкто ке, буёлъёсын вопрос ӝутӥське ке, ми сразу: «Надя, юрттӥськы, юрттэт кулэ». То есть, ну, ми ваньзэ ӵошен, конечно, кариськом, но именно быръён тани буёл Надежда Геннадьевна. Надежда Мансурова йылпумъяз Ижкарысь культурая училищеез. 1998-тӥ арын киужъёсъя чеберлыко центре лыктӥз гобеленъёсъя мастер луыса. Нош бӧрысь вань улонэзлы синмаськиз куиськонлы. Кибашлылэсь сюлмо тыршемзэ дунъязы. Туэ Надежда Геннадьевна пусъемын «Признание» йӧскалык премиен. Надежда туж кемалась ужа ни куиськон удысын. Со, паймыса верано луоз, шуак ышем бырем киужез соос улӟытӥзы кык-куинь кузя гинэ, зэмзэ вераса, озьы веран луоз. Туж сыӵе мур малпаськыса ужа Надежда котьку но, котькуд пужыез нимаз эскере. Одно ик пужыослэсь содержанизэс со тодэ. Буёлъёсыз туж тупатыса пуктэ со котьку но малпаськыса. Ну, вашкала арбериез но улӟытыны быгатэ со, озьы ик вераны кулэ, туала арбериосын но быгатэ, туж быгатыса ужаны. Ну, я вообще удивилась, вообще это хотели держать от меня в секрете до последнего момента. Но так как приходится там всё равно какие-то бумажки оформлять, что-то подписывать, что-то, ну, пришлось им выдать этот секрет. Конечно, я была, с одной стороны, рада, что меня так свои же девочки, работники оценивают. Гордость какая-то, что всё-таки, ну, ценят. Ужаны быгатӥсь адямиез удмуртъёс котьку данъязы. Нош чеберез кылдытӥсьёс сярысь синмаськыса шуылӥзы: киыз мынэ, яке киосыз зарни. Милям героинямылы но Инмар сётэм зарни киос. Таин ваньмыз. Утелэ асьтэлэсь аспӧртэмлыктэс, тодэлэ но тунсыкъяське калыкмылэн историеныз. Соку асьмелэн но удмурт сяськамы мукет калыкъёслэн керттэтазы туж яркыт буёлэн пиштоз. Таин ми тӥледын люкиськиськом, ӟеч луэ, шутэтскон нуналды пайдаё мед ортчоз. Учке милемыз котьку но, оскисько, туннэ пумиськонъёсмы тӥ понна пайдалыко но нодлыко луизы. Выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ.